Yo, what up, guys? So in this video, we are going to be talking about what is happening right now, you know, between Bobrisky, VeryDarkMan, and Portable, guys. A lot has really been happening, especially with Bobrisky, guys. And it seems like the Bobrisky case, guys, Bobrisky has a new case he's battling with, and it's not yet public, but it actually got leaked by an investigative journalist, which I'm going to be showing you in this video. Then, guys, a lot of things have also been happening with Portable, because Portable and VeryDarkMan, you know, they have been going back and forth on what is happening. VeryDarkMan calling Portable out, guys, that Portable harassed somebody. In fact, it's a serious issue right now because Portable is doing everything possible to save his name. You know, from what happened yesterday, you know, that he accused VeryDarkMan of sending people to beat him up in the street. And today, Portable has gone to the extent of doing giveaway, doing some charity works, you know, just to save his name out there. Tó bá ti dé lábẹ́ wá, àwọn ọmọ lábẹ́ wá, owó náà wá. Síbi máa bá kọjá. Food for the poor. Tinubu no do reach this one o. Tinubu no do reach this one o. But VeryDarkMan is not having all those stuff, you know, because VeryDarkMan is gathering evidence against Portable. And VeryDarkMan is sticking to the fact that Portable must apologize to that guy he beat up, and he must take care of the hospital bills and make sure he does not do all those kind of things again. Ẹ ta wẹ́rẹ́ dànù, àbáyé ẹ fẹ́ bàjẹ́. Some people will still say VeryDarkMan is trying to bring Portable down. That's another video of Portable where he using motor take clear person for road. That's somebody's son. That might be somebody's husband. That is somebody's brother. It's possible that it's somebody's father. You understand? As him clear the guy like that, imagine say the guy come kpai. That is the end of the guy. They go either twist the story or they go talk something else. A lot of una wey dey look say Portable dey catch cruise, cruise. What kind of cruise is this? Eh? What kind of cruise is this? Where you clear your fellow man as you clear animal from road. Clear your fellow man comot for road. The guy still go enter okada. They still follow the guy again. They pursue the guy for what? For wetin? For wetin? I don't care wetin the guy do, but for what? You cannot keep on taking laws into your hands, and some Nigerians go cheer you up, they call am cruise. What kind of cruise is that? What kind of cruise is that? All of una wey say I dey witch hunt Portable. Now all these kind of videos I dey talk about, pile up all the video, carry am go embassy of the countries where they go perform. Just submit am. Say this guy wey una dey see here, so if you come your country, see wetin he go do to your citizens. See wetin he go do to yourself. Say you go just write say it's possible that he has bipolar. That you're suspecting that he has bipolar. You go just write one or two things. I dey come. You just write one or two things. Say, ah, this guy is not stable. Because person wey stable no go dey act like this. Carry motor, wah! You see person for inside show, back of show, you gather around and gather and start to dey punch am. The other day you slap pastor. Only you, they say, I no even watch that one. Say you beat DJ Chiki. No be the first time, no be the second time, not the third time. You better be careful. But like I said, you see this one, you must answer the question. Unless if there's no law in Nigeria, you answer the question. All this video now, make una for safety. Peace and love, don't play. Else you go and learn, because you will actually learn and learn the hard way. So guys, you can see what is happening right now. We even had people trying to warn Portable about what is happening and telling Portable that, guy, you have to be very careful, you know, because this is how it starts, and if you continue like this, you might be going to jail. So a lot of people actually came out to warn Portable and beg Portable to do the needful. Portable. If you know Portable, tag am to this video, because they say "Had I known" is the last comment of a fool. If to say I know before, I for listen to Gege advice. Now, Nigerians dey push you go enter problem. Nigerians dey push Portable make e enter problem because they dey motivate am. E dey feel like say, I be gra, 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 gra. VeryDarkMan wey you dey play dey go meet, so that guy go push you enter jail. We play, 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 you go enter jail. I'm a financial expert. Even as I dey talk, dey talk, dey still dey do some kind things now. Brain I still dey follow VeryDarkMan because I know say that guy na very dangerous human being. Go check all the people wey be say don follow get case before. Even Pastor Jeremiah here wey be pastor, wey be say get influence all over the country, all over the world. You never go Prophet Jeremiah church before? President from other country dey go that church. President, governors dey come that place. President from other countries dey go that church. Person wey get that kind level of influence, e follow VeryDarkMan get case. You no see wetin VeryDarkMan use the eye see. Up till now, that case, we no know how they do am. See Blord, Blord wey be billionaire, follow Very Dark Man get case. He cry, he no believe him eye. Then you Portable, you do wrong thing, dem dey call you to caution. You dey feel like say Nigeria na you get Nigeria, because you dey feel like say everything na social media cruise. If you know wetin good for you, go apologize to the family of that boy, pay the hospital bills, then pay for every necessary damage, then apologize to Nigerians, because you be black Jesus. Na black Jesus you be, you Portable. When I see that video of that boy wey you beat, that thing touch my heart. You imagine say that boy na my brother, because na you wey be Nigeria wey dey laugh over useless things like this, eh? You be very anyhow human being. Na people like una dey give some kind people power to dey oppress people because dem no get voice to take speak out for themselves. When I see that video of that boy for that hospital, eh, the thing touch me. You imagine say that boy na my brother, na my younger brother, or na my elder brother, or na my relative you do that thing to, or na person wey I know in person you do that thing to. No be all this one wey you dey laugh online. I go don follow you get problem. Na Delta State here dem born me. I no dey fear anybody. So this one you dey follow Very Dark Man dey do. If you know Portable, tag am to this video. Make you come learn from my financial advice. I'm not happy with it, but at the end of the day, I still need to advise am. 'Cause I'm a financial expert. I just need to advise am make e come learn. Go and apologize to the family of that boy, pay the hospital bills, pay for every necessary damage before Very Dark Man go use play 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 take push you enter. You go go jail with play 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 play. Very Dark Man wey you dey follow dey fight, you no get anything to lose o. Go check all the people wey be say don follow get case before. They hardly win, and even if you win and say you can't even go jail come back sef. Eh? He don already sacrifice himself, say nothing wey go happen be say he no go fit bear. But you now, all this wey you dey, if they throw you for prison now for only 6 months, all this wey you dey do gra gra gra, your gra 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 go come down. See Bobrisky now, dey run enter scatter, dey run go Seme, dem hold am for there, because he wan run comot for Nigeria because of Very Dark Man. Now they don catch am again o. According to information wey I dey hear now, Bobrisky even dey one place now. When they arrest am for police custody, say whether e get, e breast dey pain am, they don rush am go hospital because of that complaint. So na that kind thing you wan pass through because of your ordinary shame. As I dey here like this now, I no dey do any bad thing o. But if I do any bad thing, say tomorrow Very Dark Man come call me out, I go first of all analyze, okay, if the thing I really do wrong. I know the person beside, I dey fear to admit my mistakes. If this thing really bad, I'll call the family of the person. Ah, no vex. You sort this thing out, you move on. Not, you no minus anything comot for your body. But the moment they try wan caution you, you wan dey form like say na your father na get Nigeria. Eh? That time you call good, you call Very Dark Man go call you to take practice activism. Na mumu people Very Dark Man dey use to dey practice the activism, not for people like us. Eh. Chai! Portable gbasgbos online, e no work. Portable try juju, e no work. Na him my guy enter, turn himself to actor. He begin act by force. He say na VDM. Now be very careful o. You're one step away from defamation. But let's just see if the VDM go look and say na street all of una be and let it be. But then here's the reason I'm making this video. You see, if you're not careful with everything that is going on and the level of aggression I've seen you mete out on people, you see that part that says international artist will soon be deleted from your bio. Unless you don make up your mind say na local artist you wan be, dey do your, you know that dance, dey do am only in Nigeria, that's fine. Because you're one step away from, when people submit these videos to some embassies, they'll start questioning the stability of your mental health. They get people wey dey kolo for their country enough already to deal with than to let you go there to add to the ones wey dey already. Because that level of aggression. And then how come people wey dey follow you carry camera, dey waka like that, dey record you? Then they put am for social media, and then you go come, dey defend wetin you do. Ah, guy, be careful. Usually, there's some news wey no be news for me. But as I dey see some kind things, na two things. One step away from defamation, then two, you see that international guy, if you're not careful, you need legal counsel o. You need proper legal advice. If you're not careful, that international go soon comot. But hey, e no concern me. So long as you don make up your mind say na Naija you wan plant your foot, na there you wan dey. Left for you. This my advice. Ogwukwa ka ọra m n'ọnụ. Be careful, guy. If you come for DVDM, I don't know how it will end. Wisdom. So you can see that that's what is happening right now with Portable. Then also the case with Bobrisky is taking another route, because a lot of people has first of all been asking question that why was Bobrisky arrested? Because the people that was in charge of investigation, they have come out to say that Bobrisky is free of every crime, you know, that he went to prison, and there is no proof that he did not go to prison. But a lot of people are now asking for the fact that why did Bobrisky get arrested? Then it was also said that Bobrisky is now sick, you know, that he has a problem based on he did implants in his body. He's having a problem with his breast, guys, and probably he will need surgery and all sorts. Then also the investigative journalist actually came out to talk about Bobrisky and talk about how Bobrisky might be having another money laundering case happening right now. Nigerian journalist Dr. Kemi Lawrence. It's Thursday, the 24th of October, 2024. Let's talk about Bobrisky and what happened yesterday with the cross-dresser's health. Yesterday, I reported that Bobrisky had a health issue and they had to rush him to the hospital. Well, later during the day, I researched and found out that Bobrisky had some form of breast pain and he had to be taken to the hospital. The first thing that came to my mind was Bobrisky's breast implants, because of course he's a cross-dresser and he sometimes portrays himself as a transgender. The breasts he's wearing are implants, and sometimes implants leak or things go wrong and they need to be checked in the hospital. Now, when I heard about the implant situation, the breast pain, the first thing I thought was Bobrisky was trying to avoid any form of prosecution, thereby ending up in a hospital, coming up with a breast issue, and so on and so forth. All this I was doing in the afternoon, and I didn't do a video update on this. By evening, what I studied was a credible source in the Nigerian police contacted me and gave me some very disturbing information that the whole ambulance thing to the police hospital in Falomo was a decoy. Now, what is a decoy? A decoy is when you're trying to do something and you go another route in doing it, and it's usually associated with movement. In other words, if I'm hiding from somebody, I don't want them to know. I don't want the media to know. I'm actually traveling to London, so the media is waiting for me at Murtala Muhammed or Nnamdi Azikiwe in Abuja. Instead of going that route, I now take a bus to Republic of Benin, Cotonou. And when I get to Cotonou, I go to the airport and fly British Airways to London from Cotonou. That's a decoy. So the decoy was really Bobrisky being moved to the Special Fraud Unit. Bobrisky is reportedly now in the Special Fraud Unit, which brings up another issue altogether. We're still wondering. This is day three. Bobrisky was arrested at the Seme border to Republic of Benin. For what? He was fleeing the country. Fleeing the country for what reason? To avoid the National Assembly hearing. Well, he didn't go, and the National Assembly hearing went on, and they reviewed his prison sentence if he actually served it. So why was he fleeing? As an investigative journalist, you cannot insinuate. You have to have concrete facts. What I discovered was there is a new case, which they have not announced, a separate case, a fresh charges case. We don't know. But I have told you that there are powerful people in the presidency who are not going to let Bobrisky soil their name, because this whole prison thing had a presidential pardon involved. When you get a presidential pardon, all these charges don't show up in your records. You can travel abroad. You can get visas. Bobrisky is one person that loves to travel a lot and wouldn't like that hindrance. Now, Bobrisky is said to be in the Special Fraud Unit. The SFU is the place where they keep high-profile criminals in Nigeria, people that have stolen a ton of money. Why are they not in EFCC custody? It's a different unit. If Bobrisky is in the Special Fraud Unit, what did he do? Did he launder money? Did he move some heavy amount of cash for someone? There's a lot of issues you got to look at here. You heard what VDM said when all this started. Remember when VDM started this stuff? About Bobrisky having affairs with different men? About Bobrisky sleeping and having affairs and laundering money from Mr. Pinnock, Mr. Audi? He mentioned some misters. This is what we're looking at. Could it be that somebody has stolen a large amount of money and they used Bobrisky to launder that money? And the people that found out about the theft are trying to nail that person along with Bobrisky. There's a lot, and you cannot speculate. And a lot of persons reacted to this, and they had a lot of things to say about Bobrisky and Portable. But you guys, tell me what you think about this on the comment section, even as you watch the video. Do you think Portable is a match for Very Dark Man? But do you think Portable is in danger of going to jail because of this case? And what do you think is happening to Bobrisky also? Drop your opinion in the comment section. So una no tell me say Gistlover don release the batch 3 of the celebrities wey be Agege. So number 1, na Burna Boy, Odogwu. Burna Boy wey sing, "I no dey live to the fuck nyash," that one na Kpakuruba. Number 2, they say na Kizz Daniel. Number 3, Frodd. Frodd, who be Frodd? Anyways, Odumeje na Flavour bin partner. Come on, Gistlover, come on. So you dey try to say now, Flavour na him dey do Odumeje. So they do in the mosque, bounce, bounce, separate, mama. Falz, Dele Momodu, Mofe Duncan, Brian Okuwara, Poco Lee. No. Haba now. As Poco Lee dey dance, him pile for don dey fall for yard. Ola of Lagos. Very Dark Man. Because me and una dey quarrel. So na me that say they knack me, I shout, "Don't play, you will learn, you will learn." Vine, I don't know this one. Korede Bello. J Matthews. Seyi Awolowo. Don't know that one. Alesh. I don't know that one. Peter. I don't know that one. Swanka. Swanky Jerry. Do you know that they ring a bell? Blossom. I don't know one. Jubril of Lagos. Meanwhile, we never touch pastors. Meanwhile, number 1, to the person wey get this blog, I know say you get son. And your co-pilot, that one get daughter. If no be say your character, the one wey get son, if no be because of your character, normally, I suppose don knack you. Because our two dey go the same gym before. I suppose don knack you. But because of your character, me, I get problem with all those rubber nyash. I like authentic things. If not, you sef suppose don comot pint. And the one wey get daughter, so if I talk, na everybody go cry for my head. Make I no talk. They'll say, "Hey, say one knack the mama and this thing together." But we'll leave them. Anyways, Gistlover, I know people are struggling to come back. Now, let me tell you, Nigerians, what's funny, right? Now, I'm not somebody that likes Apostle Johnson Suleman, or what's that guy's name? I don't like him. I feel like he talks things that does not happen, and he just adds spices to his preaching to just make it look as if, oh yes, he has the spirit of the Lord with him, you know, something like that. And to be honest, when Timaya says Sabi lie, Timaya no really lie, because so many lie for him out based on wetin I don see for him videos, say they transfer money to. But anyways, that's not the point. The point is this: recently, Halima Abubakar, that once accused Suleman that Suleman was knacking her when she was on her period, she has come out to say that it's a lie. Now the question is this: Gistlover kept on posting that thing that period where they spoil the guy name. They finish Johnson Suleman name for this country. Say yes, him dey knack her when he did this one, him dey knack her when he did that one. Not knowing say everything na lie. Do you understand? Not knowing say everything na lie. Now she don come and say na lie. So how many other news Gistlover don put out there? Guess what? All these things was all for blackmail. All those one na to say Suleman call them say, "Okay, how much I'll give you in Bitcoin?" They for collect. They're all about that life. You understand? Now she don come out come talk say na lie. So what next? The Suleman guy now, him name don spoil. Even though, of course, like I said, I don't like him, but it's just the truth. Him name don spoil. Be that. Gistlover, like I said, people are not going to suffice on this internet. So far as I dey here, people have nothing to do. Your credibility is gone. It's all lies. Bring proof for all these people you listed. You don put my name to bring proof for everybody. Bring one proof where one boy dey say two of them dey gav. You are not surviving this. You no dey come this internet. And like I said, you're gonna learn. And you're gonna learn the hard way. Don't play. Omo, make una see something o. Make una see as Bobrisky take sneak out from him house on Monday, wey dem catch am for Seme border. Dem say na so him take comot from him house, na so him dey hide, dey tiptoe. Him house boy no know, him gate man no know say him dey run, you understand? Dem say wan go Seme, him wan enter Cotonou go flex, you understand? Dem come catch am for Seme border where him dey dribble immigration officers. Make una see as him dey make phone call here. Hello, ọ̀rẹ́ mi, ọ̀rẹ́ mi, how you dey now? It's me, mommy of Lagos. So it's Bobrisky. Yes, yes, it's Bobrisky. And see, you know say na today wey we suppose go National Assembly, me and Very Dark Man again for that our matter. The truth be say, see all those things I talk, I no know when devil push that thing comot from my mouth. As I dey now, I don dey run o. See, abeg, see this thing wey I dey tell you, I no tell you, na only you and Tonto know say I dey hide, I dey run now, you know. I wan go Ghana now. And I wan follow Seme border. As I dey talk to you, I dey Seme border now like this. I dey Seme border, I dey try dodge now, make I enter motor. I dey Seme border now, I dey hide somewhere. I dey hide somewhere for Seme border. See, I dey see somebody. I wan enter motor now, but I dey see somebody for my front. E be like Very Dark Man. I dey see, I no dey see the face well, but e get muscle. You know say me and that boy dey get problem. If I come out now, he go catch me, carry me go give immigration. I no know whether na him o. He no dey waka, he dey come towards me. Ah, The person tall, he tall, he get muscle. Ah, ah. Okay, no be am, no be am, no be am, no be am. The person resemble am, he resemble Ore. Na wetin I go do? Na wetin I go do? I don put all these lawyers dem for problem wey I go mention their name. Anybody wey I call their name, dem dey find them now, you understand? So na only me, I dey on my own now like this. Abeg, no tell anybody say I dey run. Na only you, Tonto, and this person, no, Jenny's Glow, and Gist Lover, and na there where I say I dey run. Oh God, oh God. And you know, I no fit go explain myself, my sister. I no fit go explain myself. You know say that place where I do my liposuction, that place where I do liposuction, e dey pain me. That way dem do me my BBL. The waist dey pain me, my nyash, everything dey disturb me. Okay, road don clear, road don clear. Road don clear. But make una see me see problem o. I hear say na so Bobrisky take run on Monday. Una know say on Monday he suppose go National Assembly go explain himself. Dem say na so he take run. Dem say na so he take run comot from. Dem say na so he take run. Now dem say the place dem carry am go, he talk say him breast dey pain am. He say him breast, say the place wey do liposuction, say the place wey do BBL. Una know say the place he do liposuction, he do liposuction for him waist, he come do liposuction for him breast, you understand? That place wey dem take put, he say breast dey, Bobrisky say breast dey pain am. Idris Abdulkareem say breast dey pain am. Omo, seriously, make I no lie, I don dey pity Bobrisky. I no really like all these things wey dey happen to am, you understand? Abeg, federal government, make una free Bobrisky so that he go come back, come dey live him life of mommy of Lagos, you understand? So that he go come dey make us happy for internet. Bobrisky, I dedicate this song to you because I know say dem go soon free you. I dedicate this song to you so that VDM no go dey pursue you again. In Jesus' name, amen. Ìjọba ọ̀run, gbèlè wo mi gbàgbọ́, má jẹ́ n, bàbá sẹ́, gbé mi olóṣì, ah. Ohun tí mo ní, ń wèrè mi ò gbàgbọ́, má jẹ́ n, bàbá sẹ́, gbé mi olóṣì, bàbá. Abeg, make una free our mommy of Lagos so that he go come dey make us happy again. We dey hear say Bobrisky, e get breast pain inside police custody. Dem come rush am go hospital. I'm not a fan of this Bobrisky guy, but Nigerian police, wetin happen? Why you detaining the? Wetin happen? Wetin concern you concern this man? Wetin was the problem? Has he committed a crime? Abi he spray money wey again wey we know, he spray naira again wey. The fact that a lot of people, you know, don't like the guy, maybe because he's controversial, maybe because he dey talk too much or whatever, e no mean say everybody go come dey happy, say, "Oh, dem don arrest the guy." No, now. Eh? And let me tell you, anything wey happen for that place, the boy go talk o. It will leak somehow. And once e leak, e go trend. And once e trend, e go come back to Nigerian police force. Una leave the guy. There's nothing concrete you are holding him. What? Okay, has he committed a crime? Is it that he cannot leave Nigeria or what? Okay, if you don't, okay, now what you don't, okay, put a this thing, make he come sign, make surety dey or something, then you let him go. I won't lie to you, it looks like all these kind of things, Nigerian police will just look say, ah, make people just think say we dey do some kind of activity. Dem come say, "Yeah, just leave am, leave am." Once the thing don dey news, once dem come dey beg us, "Free Bobrisky, free Bobrisky." Because, I mean, if you look at it really, the boy wey dem shoot, this Salo, abi wetin dem call am, I don't know the guy, but we have not, nothing. We don't know who shoot am. We don't know wetin happen, whether he shoot himself, we don't know anything. Dem leave that one now. So that means if that thing happened, that means person dey with gun for Lekki here. Dem leave that one o. Eh? Na Bobrisky na dey, because dem know say that one, e go dey all the blogs. Because I don't understand why they are holding him. Every human being has a right, regardless of what you think about somebody. Do you understand what I'm saying? So, Nigerian police force, we don't know if this breast pain na from una custody. Because where dem dey handcuff una hand? Wetin cause breast pain now wey dem rush the boy go hospital? We need to ask you question. We need to ask you because this thing we are saying now is looking, you know, there are other issues. There are other things to, you know, leave the guy. If he dey, anything wey he dey do, as long as it's not breaking any law. Do you understand? Leave am. If there's nothing to, then you let him go. Which one be this thing? Abeg. I leave the guy. In my own view o, except Bobrisky dey do all these things to trend, because I don't know why only you go just comot from Nigeria, just dey face Benin. Say na Cotonou abi where, dey go by road. Wetin happen? You come dey take selfie, dey smile for inside photo. Except he's doing this thing on purpose to trend, or except he's giving you, maybe there's more to, and if there is something that we don't know, you should let us know. Because now we are seeing now that there's breast pain, that they have to rush into hospital. We never hear from una. Now we dey look at, ah, wetin, you know, investigation and biro and paper, and nothing concern Shalom. Hey! Portable do video yesterday say dem wan shoot am. Nobody talk anything. Until dem kill am. If to say dem kill am now, everybody ti máa post káàkiri, wọ́n ti máa share everything. We no hear anything online. Àbí na until, but tí nǹkan yẹn bá ti wá ṣẹlẹ̀, everybody máa show fake love, àtẹni tó love, àtẹni tí kò love. Everybody see the video yesterday o. Abi we no see the video? But we no hear anything. E don die down, e don go be that, abi dem don leave the guy, abi wetin sup? We no hear anything again. Kò sọ̀rọ̀ for this online. Ṣáà dey pray make God dey protect you. Tọ́lọ́run bá ti ń ṣọ́ ẹ, kí wọn náà dẹ̀ ilé kó máa ṣọ́ra ẹ̀. Nǹkan tó ṣẹlẹ̀ sí Portable lánàá ẹ̀, oore ńlá gidi lọ́lọ́run fi ṣe mú, but alhamdulillahi, inú mi dùn gan o. Portable, Ọlọ́run, you no go die young. Up up, ajé, àfọlá, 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 àfọlá ní lágbára Ọlọ́run. Ah, we no come hear anything, but if to say he don die, alhamdulillahi. Omo, make una see me see problem o. See this video I wan do now. I know say many people go insult me, but I go still talk wetin I wan talk because I no come this life come train fowl. I dey do this video now because of this video here. Una dey see am. See this video. This video of Very Dark Man wey dey circulate since yesterday. Him dey bless this boy. This boy wey dem dey call Very Fair Man, you understand? I no dey against wetin him do. E good as him bless the boy, you understand o. Make una watch carefully, you understand? So that una go understand wetin I dey talk. See this boy now, him dey bless the boy. Say one, make the boy dey behave like am. Say make the boy be Very Fair Man of Port Harcourt. Say make the boy dey help people dey collect their money. Make the boy dey call out online vendors. Make the boy just dey do exactly wetin he dey do, you understand? Make the boy dey behave like Very Dark Man, you understand? I dey very okay with am. No problem say him bless the boy. No problem say the boy dey help people collect their money. No problem say the boy dey fight online vendors. I no get problem with that one at all, at all. Make una see when they bless the boy here, then I go come tell una where problem go dey. But no do bad thing o. Blessing. No, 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 no. No ever stand for injustice o. If you stand for injustice, na problem o. Better stand for justice. You will let it happen. Very Fair Man is leading the Port Harcourt chapter. Niger Delta region to make sure that people will pay. He has the platform and he go hold una for throat. Else they go what? They go learn. They go learn. Omo, shebi una don see the video. See where Very Dark Man bless the boy. Tell the boy say make the boy go into the world, you understand? Dey call out online vendors. Dem make the boy dey behave like am. Make the boy dey help people for justice, you understand? Now, I no get problem with any of these things, you understand? Very Fair Man, listen to me. Very Fair Man, I like you. I like wetin you dey do, you understand? But see where problem go dey if you mistakenly open NGO, NGO. For your life, no open NGO. See this thing wey Very Dark Man open NGO, wey dem just dey send 100 million. People dey give am 1 million. Even me, I don contribute, you understand? People dey give am money. No open am, you understand? The only person we trust for NGO na Very Dark Man, na Very Dark Man. No open it. Just dey call online vendors out. Dey help people for justice. Dey fight people, you understand? Use your own money, dey do things, you understand? No go open NGO. Dey think say people go come contribute for you, you understand? Say at least it might be Port Harcourt branch of NGO. No open, no open. The way wey I dey see your eye, e be like who go carry people money, buy plasma television, put for your house, you understand? E be like who go carry people, one dey open NGO now. E go just take time, time before they know, you don buy one Benz, hide am for village, come carry bicycle dey drive, make dem no know say you buy Benz, you understand? Bros, no open NGO. Just dey do all the good things, dey go. We support you, we dey your back, you understand? But NGO, if you see, if dem give you form, if dem give you form to open NGO, close your eye. Do like say you no see the form, you understand? Comot your eye, close that eye immediately. No, no open NGO. Omo, seriously, Very Fair Man and Very Dark Man, I know why I dey stand this one. In Nigeria, Nigeria, dem too dey copy, copy, you understand? For Nigeria, once somebody do something, dem come see say the thing dey work for the person. Just watch now, you go see soon now. Soon now, many people go come and say dem dey fight for justice. Dem wan dey do like Very Dark Man. We are the Ratel gang. Very Dark Man spirit dey inside us, you understand? Dem go come dey use am dey open small, small NGO for their community. Say dem dey do am under Very Dark Man community, you understand? Before you go know, dem don dey chop people money. Na so when P2B come out, when P2B come out, as people see say everybody trust P2B, na so everybody come out. Yes, I'm Labour Party. Yes, I behave exactly like P2B. Even P2B has blessed me, you understand? All of them wey win election now, dem don decamp enter APC. Dem no dey behave like P2B at all, you understand? Dem don follow APC, dey misbehave, you understand? So Very Fair Man, please, please, I love what you're doing. God bless you as you fight for justice, as you call out online vendors. But if you open NGO, if you open NGO, where thunder go follow fire you and that NGO, you no go know where they come from, you understand? Once they give you form for NGO, comot your eye, do like say you no see the form. In Jesus' name, amen. Omo, seriously, Very Fair Man, I hope if you see this video, you no go dey vex the things I wan spoil your business. I no go lie to you, I like wetin you dey do, you understand? But no open NGO, no open NGO at all. Your face be like person wey be say, if people contribute money, give am for NGO, dem go carry go collect chieftaincy title for their village. The next thing now, dem don dey call you Gburugburu one of Akpobi, Akpobi Enebu Smith, you understand? Or you go carry people money, go dey buy two Indomie and one egg. Or you go buy one small car, give your girlfriend, you understand? No do NGO, no do NGO, we no trust you. Na only Very Dark Man we trust for NGO. Just dey do other things, dey go. God go bless you. I dedicate this song to you. This Tope Alabi song, take am cool your temper down as you dey do the good work, dey go, you understand? Imonti yoro. Anamanini ashayere. Orishe pakam, orishe bagam, orishe pala akuko, origorigo imontiora. Anamanini ashayere. Orishe pakam, orishe bagam, orishe pala akuko. Make una watch now. Tomorrow now, everybody go come and say dem want to behave like Very Dark Man. Say dem be rate, rate, rate. Na dem be the leader for this branch. Before you go know, NGO don full everywhere. Before you go know, dem don carry people money, buy Indomie, two Indomie, three egg. Chop. Okay, so Custom just refunded the money, 92,000 naira. E no even reach 10 minutes, I called them out. They responded and they have refunded the money, 92,000 naira. And e remain Daniel Wigwe, because I brought down the video. I made the two videos together. I combined the two videos. Remain Daniel Wigwe. We don dey communicate now. This guy that messaged me that somebody is owing him 20,000 naira. So immediately I tell am make him send proof. Him screenshot the message, our message sent to the person. Immediately as him send the person the message, the person send am back him 20K. You understand? Same with this woman. This woman wey him pay for product. Dem never give am the product. You understand? So as I message the people, the people don message am, send me message now say dem don deliver him product to her. You understand? Say she will receive it. And this other woman said her hair has been delivered to her as well. So I beg, I have a lot of DMs. Please be patient with me. Be patient with me. You see, as long as you have your proof and evidence, you see that thing, you collect. If na refund, dem go refund you. You understand? Dem go refund you and dem go adopt sense.